LG blank display guys. Backlightnya on ya, nyala. Oke, di sini ada tegangan VGH di elko ini guys. Jika kita hidupkan, ini pas backlight menyala, di multimeter naik sebentar, berarti untuk timing kontrolnya normal. Jadi permasalahannya sekarang itu ada pada LCD. Nah, kita kasih isolasi guys ya, atau ke plastik lah nih. Ya tutup di bagian di sini guys ya. Nah, sekarang kita hidupkan langsung. Kita sambil ukur guys. VGH-nya langsung ada guys ya. Yang kemungkinan besar kita menutup jalur pada LCD yang short. Ini guys, gambarnya guys. Oke.